August 17, 1960. Le 17 août 1960, le peuple gabonais est en effervescence et tous les yeux sont braqués sur l'Assemblée législative de Libreville. Malgré ses réticences devant l'indépendance qui lui est imposée, le Premier ministre Léon Mba signe le traité avec André Malraux, envoyé spécial du général de Gaulle. À l'extérieur, résonne l'hymne national du Gabon. Au XVe siècle, les Portugais accostent dans un estuaire qui, selon eux, ressemble à une veste de marin. Ils l'appellent Gabon, Caban en portugais. Ils sont bientôt rejoints par les Hollandais, les Anglais et les Français, attirés par l'or, le bois et les ports d'esclaves. 1837, l'amiral Boîte-Villomèze signe un traité avec les rois Mpongwe pour établir une base française. 12 ans plus tard, un vaisseau négrier est arrêté sur les côtes. Les esclaves sont libérés et fondent Libreville. En 1940, le Gabon obéit aux ordres de Vichy, alors que le général de Gaulle est accueilli par le gouverneur de l'Afrique équatoriale française, Félix Éboué. Le territoire disputé est finalement repris par la France libre. Après la guerre, Léon Mba commence son ascension politique. Il crée son parti et devient maire de Libreville. D'abord peu apprécié des Français, mais fin stratège, il arrive à supplanter son rival politique, Jean-Hilaire Obama. Juste après l'indépendance, il dissout l'Assemblée et instaure un régime autoritaire doublé d'un culte de la personnalité. Nous sommes un tout petit peuple, nous avons besoin de progrès, nous avons besoin de nous élever afin de parvenir à être réellement une nation au sens du mot. Et je crois que l'opposition contrarierait nos desseins. Il faut absolument qu'il y ait un parti unique. 4 ans plus tard, il est renversé par l'armée, mais les troupes françaises interviennent pour remettre au pouvoir ce fidèle allié et établir une base à Libreville. Pour Paris, pas question de perdre le contrôle du Gabon, qui approvisionne la France en pétrole depuis la perte de l'Algérie. À sa mort en 1967, il est remplacé par l'un de ses proches, approuvé par l'Élysée, Albert Bernard Bongo.